TR01B 2229 marini khungsa auto malkhung tei TR08A 1938 marini khungsa truck malkhung naharlai thutailaima bai sago dukhu mankha khoroktham bororok. Patimung Bishalgarh Rasta Matha amchaio. Paithago sago dukhu manairokno twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, sangrong salo TR01B 2229 marini khungsa auto malkhung tei TR08A 1938 marini khungsa poja twijak malkhung naharlai thutailaimani bai sago dukhu mankha khoroktham borok. Borokni mung wngkha Subhas Karmakar, Sukumar Bhumik tei khoroksa bwrwi. Patimung Bishalgarh Rasta Matha amchaio. Abai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Paithago sago dukhu manairokno twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha borokno GB sakham nogo. হয়েছে? হয়েছে, এখন থেকে ঠিক 15 মিনিট আগে রাস্তার মাথা এই সমুনিতে একটা শব্দ, ওই শব্দ তো আমরা শব্দ হবে, রাইট দিকে তার দুইটা সংঘর্ষ হয়েছে। একটা হলো অটো প্যাসেঞ্জার, আর একটা হলো মালগাড়ি ট্রাক। তো আমরা যতজন তাদের নিয়ে অবশ্যই এখন হসপিটালে, চিকিৎসা করতেছে। কয়জন আহত হয়েছে? তারা তিনজন। তিনজন আহত? হ্যাঁ, দুইজন পুরুষ, একজন মেয়ে। কেমন আহত, কেমন? মোটামুটি ভালোই, ভালো হয়েছে। এখন কোথায় নিয়ে যান তারা? এখন বিশাল হসপিটালে নিয়ে গেছে। Aswk abai khe lahar patimani bai khangnwi bwkhakno mwthakjakha thanglaisu. Paithak koktwma swijakmani joratwi sago dukhu manaino tabuk sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang.